Bon, da c'hedal poent mern, neuze eo ret ambuziñ un tammig an dud. Lak anezho da chom sioul da? Ya, voilà. Oh! Sioul an dud! Damm chom d'ar gêr. Voilà. Bon, digarezit ac'hanon ma ran ur fazi bennak, met n'eus deuet paper ebet ganin. Setu ez an da esa displegañ mamm-gozh. O vont en ur vale war an douar skornet, pounner ar bloavezioù war e skoazioù uzet. E daouarn a oa frailhet gant al labour doa graet. E alan a oa berr, war ur vazh oa harpet o vont en ur vale war an douar skornet. E blev bet du gwechall evel an erc'h oa naet. Renket e vezent ken brav lakaet en un tortad e e stumm ma da dalc'het e vont en ur vale war an douar skornet. Me ouie e oa skuizh met ne ziskoueze ket o terc'hel en he dorn he mab-bihan karet. Ar straed a oa strizh hep kalz a sklêrijenn, met ront a rae atav war-zu ar winojenn. E botoù 'rea trouz ouzh pell 'vezent klevet e vont en ur vale war an douar skornet. Petra 'soñje mamm-gozh? En amzer dremenet pe en amzer da zont? Piv na ouezo james? Bezañ e-kichen an tan, 'vel ma veze bemdez, o kontañ istorioù d'e holl bugaligoù, klevet ganti gwechall war barlenn he mamm-gozh. Ar vugale mantret, o genoù sioul ha kloz. Kousket, hanter-gousket, e-barzh ar gwele kloz, marteze o soñjal, o soñjal deiz ha noz, me 'gas din e krede e oa ur vuhez all en tu bennak enne. Esperañs he doa gwelet he mignoned pell zo en ar bed all, dreist-holl he zudoù-kozh. Neuze e veze laouen hag eürus ar vamm-gozh. Sioulik hep ober trouz, mamm-gozh a oa marvet. Hep ober er lemmoù, ur mousc'hoarzh he doa graet. Un dra naturel eo ar pezh a oa c'hoarvezet evel an noz a deu pa vez an heol kuzhet.